Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Na sei hei ni Ravguangc ni aniu khang kakum kaganv gaymei tiilou dana, sei mi tuang media through khou rui Ravguangc tuang cham gaymei tei aniu kabam du duna bai baina bam khwan sini mata khat nking tow dan cham khang kaganv gaymei laa towmei khang ta daina thuanc ku e. Kumna sei ai rui na mi tuang reyliangmei tuang 2025 tuang Sunday khou alungning khou kakhan patmei hei, Ravguangc rui na aniu khang charyn charynmei tuang taanv dai talou bammei hei, Ravguangc ramzianlou hei aniu Ravguangc tuang huat hei, Ravguangc tuang suaihiam sing hei chakna bam khang nai khwan ding e ni ta kum chak patlou e. 2024 tingkum khumna aniu guay ta gayna zaylou the. Kumna sei thu 25 tuang reyliangmei tuang Sunday sei ai mi laa tow rap twmei ganv khou, o, Ravguangc rui atan zianlou bammei hei ai mi hei kahuat chak makna, katuang suaihiam sing ta chak makna ai lungc bammei thei, Israelmei nunc guay tuang panty kumna ai ni lungc puni e ni twmei meic lungning khou ning patmei tei sei meic guayna khou share swlou nimei tuang the. Charynmei Ravguangc tuang taanv dai guay khang aniu thuanc kuna bam khou, ramei ta Ravguangc tuang huat hei chakna bam khou twmei lam khou meic guayna khou kumna share swlou ni e. Aniu text khang swna Psalm 78 tuang 52 khou rui na 58 khou tei kumna, ramei ta aniu Psalm 78 tei aniu tuang text sw bam puni. Tiki ai meic guayna khou kabam khat kaneina khou kumna pa palou ni e. Aniu tuang text khang swna 78 tuang 49 khou rui 52 tei, kamei rui kaniw ruc khou kalung puam mpat pat the, mi hei Ravguangc tei Israelmei nunc guay khou sw mutmei baanchara kang akhat tii guang the. Kamei kalung puam kham dat mak khwan e, kumna kaniw panty asak maan khwan the. Tiki ravpian rihpian rui kaniw ta swluai the. Kamei rui Izip kaikhwangmei khou mpouhna reymei guay ta swluai the. Kumna mi tei Ravguangc tuang lungpuam, Israelmei nunc guay rui na Ravguangc tuang suaihiam sing chak thay makmei kaniw khang charynmei tuang taanv dai tabui tuang talou bam sini, Israelmei nunc guay hei kalungning tanna latliam da hei da heina lungc timei zaengmei talou khwan tuang e. Tiki kabangc khou pa kei the 52 tei, mi tangv kamei rui kamei nunc ta lauziu gaengh kum nduangh pat the. Kaniw ta tazik ram zay kaanv patlou the. Kamei rui kaniw ta giu ga makna zay kanlou the. Tiki kaniw ta zauczihmei nunc ta duipui rui liakbin the. Mi hei mi tuang verse 52, 53 ai pa kei rap twmei ganv khou, o, Ravguangc rui ni sei Israelmei nunc guay ta ai ni Israelmei tuang panty khou kumna, Israelmei nunc kumna ai latliamna lungc de. Ravguangc tuang hu khou ai tuang panty hei biu makmei tuang panty kheiliau khou lungc de. Kumna akhang ryanramei katuakmei ata riapmei azuh ai ni Israelmei kumna laa tow the. Tiki asei thu ata tingkum kathanc reyliangmei tuang Sunday 2025 khou asei lungc towna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam ding e ni. Kumna verse 52 khou, kamei rui kaniw ta giu ga makna zay kalou the twna sa e. Israelmei nunc guay ti hei latliam de, Ravguangc khou rui duna tat bam de, Rav ta thay makmei tuang panty khou lungc bam de. Kum bam si Ravguangc ramzian kau kaniw guay ta duipui khou rui zay kaanv patlou dat di e. Red Sea kaniw guay ta zay kaanv patlou e. Tiki kaniw ta zauczihmei nunc ta thu, Israelmei ta athungna bammei nunc, Israelmei ta zauczihmei guay ta duipui rui na dailiam kan the twna sa e. Ai ni mi hei chakloumei ganv khou kachang changna atuang ata zauczihmei nunc, ramei ta aniu tan thiam tang chanmei, Seitaan tuang ngam guay ta tei, asei hei Red Sea duipui rui na Israelmei nunc guay ta zauczihmei nunc guay ta liakbin kamei kum, atuang zauczihmei, atuang atan thiammei azuh ngam, atan thiammei tuang ngam guay ta tei ni, Ravguangc rui mi tei gumbin la ata tu sei hei tingkum kathanc reyliangmei tuang 2025 tuang Sunday zay kalou bammei hei charynmei Ravguangc tuang suaihiam ding e ni twna ai sei kahuat chakloumei ganv khou mpeyna alungning khou laa towmei de. Mi tuang text pa tow rap twmei ganv khou akhang ata ni Ravguangc rui na Israelmei ta kumna mpeyna khan zian kadatlou bam ding e twmei tei ai meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang the. Kumna sei mi ta kanmei tuang ganv khou 2024 na ram mak ge. Thowkumhmei sei nang tuang panty tingkum 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 katuang tingkum bai baina lungc tow bammei taw zauc bam gei kan ni. Aniu meic guayna ta kanmei tuang panty ganv khou nang rana arana zauc hanpui ganv khou, Ravguangc rui na asei akhang tingkum 25, 30, 40, 45, 50, 55, 60, 70 zaylou bammei talou bammei charynmei Ravguangc tuang suaihiam ding e ni twna nang asei chak thay mak ge the thu, mi tei aniu Ravguangc tuang suaihiam laa tow ngam mak ge twna sa e. Suaihiam chak thaymei khang rui na aniu Ravguangc tuang suaihiam laa tow khang de. Kum zaeng khou sei aniu tuang text khang swna sei ta pa palou kamei tuang text tei Psalm 78 tuang 52 khou rui 58 phau tei aniu pana bam pu o. Kumna ta kanmei ganv khou Israelmei nunc khang mi tuang text khou zauc keymei ganv khou, ta kanmei tuang ganv khou Israelmei nunc khang Ravguangc ruina charynmei tuang taanv dai talou kamei tuang lam tei Israelmei nunc ta Kaguang kaduai lana mi hei Asaph ruina, Israelmei nunc, nangniw meic lian de, meic lianmei phaan, meic lianmei zaeng khou nangniw guay ta Ravguangc rui mpeyna riaplou kan the. Nangniw guay khang mpeyna punishment swlou kan the. Kummei tei Ravguangc rui nangniw ta nzian lana sei hei Kanan kandih khou zay guang tangclou bammei hei nangniw Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang huat chakna bam khang nai e de twmei Israelmei nunc guay khang Asaph ruina mi hei raclou bammei tuang pary tei David namei Psalmist ruina mi hei kamei record swlou twmei tuang e. Kum zaeng khou asei ai meic guayna khou salou nimei thu, aniu ni asei ta kanmei tuang panty, ta kanmei tuang ganv guay khou Ravguangc rui pianlou nuhmei tuang panty khou lungh mak bam khwan sini, aniu kata thay mak bam khwan sini, Ravguangc ram nzianlou hei aniu ti mpeyna kha kazauzian rui aniu ta charynmei tuang taanv dai hei talou bammei tuang panty tei, panty that laa tow ta bammei hei mi hei Ravguangc tuang suaihiam e twmei meic gayna chak bam khwan nai e tw tuang e. Kumna reyliangmei khou Israelmei nunc guay tuang panty khou zaucmei ganv khou Ravguangc latdanv guay tei piuna bam khang mi hei Asaph ruina Israelmei nunc ta Kaguang kaduaina dinclou kamei tei Psalm taw 78 tuang verses 1 khou rui 7 khou pa key tei how puni. Mi kiu kum sa cho tiki mi hei Asaph ruina mi hei tabui tuang lam khou hylou tuang cho? Mi lam hyloumei thu lungc guang dat nimei tuang meic kin, succeeding generation twna sa e. Ruina kabah thayna bam khang mi hei Ravguangc tuang lam tei Ravguangc khou lwm tipna bam khang, Israelmei ti hei Ravguangc rui charynmei tuang ram kadan kadanlouna nzianlouna kata talou bam ning, kaniw guay ti hei kadanlou bam ning ni twmei tei guang datmei tuang maansei nunc guay ruina chu kadaina thay bam kandiu khang mi Asaph ruina meic guayna khou sei mi hei raclou kamei tuang e tw tuang e. Verses 1 khou rui 7 phoumei ti nai puni. Kumna kaniw kabangc khou kamei nunc guay ti thay damei hei nangniw Israelmei nunc guay rui Ravguangc rui nangniw ta hei di kadanna nzianlou bam ke, kalat piu ti makpui zaeng khou rui consequences ni, latdanv piu makmei tuang thay nangniw khang tiguanglou dat kamei kum kani de twmei Israelmei maansei guay ta Kaguang la mi Asaph ruina pary raclou bam tuang e twna sa e. Verses 8 khou ruina kabangc tei pa key tei how puni. Mi kiu kahu nungc maansei nunc rui Ravguangc latdanv piu makmei tuang lam hei kalam baih baihna, kathiak baih baihmei khou latliammei tei mi twn hylou the. Reyliangmei khou aniu zauc khou, Israelmei nunc rui kalam baih baihmei khou latliammei tabui khou kazat mpeyna liammei thei aniu thay tang ngam mak ge. Kummei tiki mi tuang verse khou zauc key thei, verses 11 to 12, ramei tei 32 le 43 khou zauc key thei, Ravguangc tuang taanv dai talou kamei miracles, asei hei duidai tei tii bak patlou kamei, ramei thei mana tii tulou kamei, charyn charynmei tuang ntauh khou dui tii patlou kamei, mi guay ti Israelmei nunc guay ruina kaniw mi tuang Ravguangc ti hei charynmei Ravguangc ding ni twmei kaniw chakhwang swlou mak tuang. Tazik ram khou dui makpui ganv khou dui tii zanglou kamei, kaniw guay khang tu zang nap ganv makpui ganv mana tii tulou kamei, mi tuang miracle taanv, taanv dai taloumeipu ti hei chakhwang sw mak ge twna sa e Israelmei nunc guay rui. Hei tangv khou kaniw Ravguangc tuang latdanv piu mak khe, verses 8, 10, 17 zauc key ti how puni. Hei tangv khou kabangc khou zauc key tei thei Ravguangc ta nsu nrau the twna sa e kaniw. Verse 18 le 20 khou pa key thei nsu nraumei, khanlanmei Israelmei nunc guay hei kaniw khang charynmei tuang taanv dai talou kamei tu kasing chaklou mak tuang. Kaniw khang ryanramei kungmei katitna guang tow guangloumei ganv khou Ravguangc ta khan tuang, Ravguangc ta khanlan tuang, nsu nrau tuang. Mi khou tu kumna sa bo, mi Ravguangc hei aniu khang kage naimei guay tiilou ngam pw lak khe da twna Ravguangc tei kaniw lwmsi de ti e twna sa e. Charyn charynmei tuang kaniw Kanan, Egypt khou ruina Kanan kandih tang khang tingkum 40 ta bammei tuang lungc khou charynmei tuang taanv dai Ravguangc talou kamei guay tei kaniw kasing chaklou mak tuang. Ravguangc ta nutna, Ravguangc ta usit thou gay makna kaniw guay lungc kan e twna sa e. Kumna kaniw Ravguangc ta guat dat di e twna sa e, lat saram dat di e, verses 34 to 36 khou pa key zauc how puni. Hei tangv khou kaniw tuang panty khou Ravguangc ruina nduanglou ti bam tu kaniw tuang lwmmei tuang panty nsuan key the, lwmmei tuang panty hei tangkhin key the ni kum sa e. Mi kiu verse 9, tangv khou 22, 37, 40 khou rui 41, 56 khou rui 57, mi tuang verse guay khou pai thei kaniw Israelmei nunc guay tuang ramlwm nthiam key kamei kum khou tei how puni. Kumna kaniw tuang ramlwm nthiam, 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 nthiam key lana kaniw ravbaihmei ta kalum dat kan the twna sa e. Verse 58 khou zauc e thei, Israelmei nunc guay ramsi hei Ravguangc rui tat kanmei tuang panty khou kaniw khang charynmei tuang taanv dai talou kamei guay ki tei amu lana, asei kaniw present, kaniw lungc bammei tuang ganv khou, katinna kaniw khang guang tang makpui ganv khou Ravguangc ti hei kaniw nut lana, Ravguangc tuang taanv dai taloumei tei kahuat chaklou makna kaniw Ravguangc ta amu ta lungc e, ravbaihmei ta kalum dat kan e twna sa e. Kum tina, bi khou zaumei ganv khou, Ravguangc rui kaniw ta riaplou datmei khou tei aniu how puni. Nangniw ta ai hei zu nzianlou the, nangniw ta hei zu ai kadanlou bam the. Kummei tiki nangniw ata usit thou gay makmei, ata lwm makmei, ata lwmsimei, akhou rui nang duna tat kamei zaeng khou rui, Ravguangc rui kaniw ta lungpuam the twna sa e. Verse 21 khou zauc key the, mi ni karang karana pa bam pu tho. Ravguangc rui kaniw khou rui lungpuam the, hei tangv khou rui na, Ravguangc rui kaniw ta rairiuna pingmei katuakmei tii pat the twna sa e. Verse 33 khou zauc e the. Mi Israelmei nunc guay rui na Ravguangc ta, Ravguangc tuang nzianloumei tuang huat tei chak mak rap pi gang mi kaniw khou pat kan tuang the. Hei tangv rui kathumhmei khou rui na Ravguangc rui maansei ta mpeyna swluai the twna sa e. Verse 30 khou, 31 khou pa key di how puni. Padeihmei khou Ravguangc rui na kaniw ta ganv rulou the. Verse 59 khou rui 60 khou pa key di how puni. Ravguangc rui kaniw ta ganv ruloumei twmei kaniw dang nkhavlou dat mak khe, kaniw khang kage naimei ganv khou Ravguangc mak khe. Kum tina Ravguangc rui kaniw guay tei ganv rulou tina kaniw guay tuang panty khou aman makmei, ryanramei, katuakmei azuh mpeyna lungtow the ti tuang e. Mi khou tabui zaeng khou cho tiki, Ravguangc ta zwn ti mak khou rui, Ravguangc ram nzianlou tei kaniw kahuat chaklou ti mak khou rui, Ravguangc rui kaniw guay ta hei di nzianna kadanlou bam sini, kaniw khang talou kamei guay tei Ravguangc tuang nzianlou, Ravguangc ram nzian, Ravguangc tuang huat tei chak ti makna kaniw guay khou ryanramei katuakmei azuh Ravguangc rui tiguanglou kan e twna sa e. Kummei tiki Ravguangc ram gay kiu, kaniw ti hei Ravguangc kaniw ti hei nzianlou datmei, kaniw guay ta thuak patlou dat kamei tei aniu guay how e. Israelmei nunc hei mpeyna Ravguangc latdanv liamna lungc e, tiki thu Ravguangc rui na kaniw ti hei nkhavlou dat kan e twna sa e. Mi kiu Egyptmei tuang baanc bam khou rui na, Egyptmei tuang maansei nunc tuang bangc sw bammei khou tei rui na, Egyptmei tuang baanc bangc khou bammei khou tei kaniw guay ta thuak patlou dat kamei tei verse 42 khou rui 51 khou tei pa key di how puni. Hei na ramna kaniw guay ti duipui Red Sea, kaniw guay ti hei zay kan patlou the, verse 13 khou. Hei tangv khou rui kaniw guay ti hei mei tiang le muang tiang rui, nei sumei ganv khou kaniw ti muang tiang rui sunglouna muang sung khou kaniw Israelmei nunc guay rui na Egypt khou rui na Kanan kandih ta bammei tuang changkam khou tei talou kamei how e. Hei na ramna zing key thei mei tiang na kaniw guay ti zaylou kan e twmei verses 14 le 52 khou rui 54 khou pa key di how puni. Kaniw guay hei di meic lian bam the tiki Ravguangc ram nzianlou khou hei e ti tuang e. Kumna mi hei atuang panty ni relate swmei ganv khou, as ai ni Ravguangc khou rui na mpeyna duna tat ding e, Ravguangc latliamna bam de. Ravguangc tuang pan, Ravguangc tuang hu khou atuang panty hei biumei tuang panty khou lung mak ge. Atuang panty hei Israelmei nunc guay le sa kidaloumei ganv khou mpeyna khan chumh key tuang. Kummei tiki ata ram nzianlou hei Israelmei nunc ta khang suang sin nzianlou ding e ni. Padeihmei khou zauc tiki tawdai ruc khou rui dui tii pat ni kaniw dui tii zanglou dat di e. Verses 15 le 16 khou zauc di how puni aniu tuang stau, same text khou. Ravguangc ram nzianlou hei the ti tuang e. Kaniw khang tu zang khang makna ndap tarimei ganv khou, panguh khou zaumei ganv khou, mana kaniw khang titulou e twna sa e. Verse 23 khou rui 29 khou zauc key di how puni. Hei na ramna kaniw rui na nsuanmei Ravguangc ta nutna bammei, Ravguangc khou paap talou kamei guay tei kaniw tuang paap kuaklou dat di e tu e. Verses 38, 39 khou zauc e the. Kumna kaniw guay tuang paap guay hei kuaklouna, kaniw khang nriatloumei tuang kandih, Kanan kandih tei Ravguangc rui na nduak guang tanglou kan e. Tachatmei khou zaumei ganv khou, kaniw ta zauczihmei nunc khou rui na gulou kan e. Verses 65 to 66 zauc key tei aniu guay how puni. Mi tuang verse hei akhang ai compare swmei ganv akhang mpeyna mi laatowmei tuang e. Kabangc khou zauc key chakiumei khou rui na, kumna kaniw guay tei thuak patloumei na ramh makna, Israelmei tuang maansei nunc guay khang Jerusalem tuang ravkai tei kaniw kalummei bung bam khang tiswlou dat kan di Ravguangc rui na. Verses 68 to 69 khou zauc ti how puni. Hei na ramh makna ruhmei khou zauc tiki, David ta kaniw guangc khang nganvna chamdanv chui ri rilouna, kaniw ti hei, David ti hei, Israelmei tuang guangc palou kamei ti how e. Verses 70 to 72 khou zauc key ti how puni. Mi guay hei sa key tiki Ravguangc ram gay hei ding e ni. Israelmei nunc guay rui kata mpeyna kha usit thou gay makna kalatliam lana, simei tuang panty khei liak khou azuh lungc bam sini Ravguangc rui kaniw ta nzianlou kadanlou, charynmei tuang taanv dai taloumei ti hei thowkumhmei thu kahuat chaklou makna, karam nzian ti hei kaniw kasing chak makna lungc kamei mpeyna how e. Charyn e Ravguangc ram nzian hei. Aniu hei ne sei hei, Israelmei kumna lungcna bammei mpeyna nai e ti tuang e. Israelmei nunc hei meic hu chak thay makmei tuang the. Aniu thu chak thaymei nunc sw khou ta tuang e. Israelmei nunc Ravguangc tuang huat chak makmei tei kumna aniu tuang panty khou lung e the. Aniu ni ray riumei, Ravguangc rui riaploumei, aniu tuang panty khou mi hei laatow puni. Aniu Ravguangc tuang suaihiam sing e chak thay ni de ti tuang e. Kaniw khang talou nimei guay talou lana, kaniw hei di meic si bam sini, kaniw guay ta zauczih kalakmei nunc guay ta tei Ravguangc ruina, dui ruina kaniw guay ta liakbin kan e. Aniu tuang zauczihmei kiu thow cho, aniu tuang panty khou sei 2024 ta kamei tuang ganv khou tei nang lungc ariumei e, nang tuang zauczihmei padik the, nang tuang enemies. Mi hei meic ta na ramei, meic ta ramei aniu tuang enemy samei hei. Nang ta zauczihmei kiu thow cho tu tei, aniu lungcsi lungcraumei, sunu naunianmei, ramh ni ningmei guang tang makmei, pingmei, lwmsimei, ramh ni ntha boulamei tuang panty khou howtu nimei, lat saramhmei, daih riu swmei. Hei nunc guay the aniu tuang enemies kiu, aniu tuang zauczihmei kiu, aniu ta zaeknamei kiu. Baih mpey nai, hei guay ti hei, kamei rui alay ganna, tingsaengzaeng tiizaklou the twna sa e. Verse 66 zauc e the. Kachang changna ata hei Ravguangc rui asei hei ni, Israelmei nunc guay tuang zauczih kalakmei ta dui ruina liakbin ta kamei kum, ata zauczihmei ta sa kei kamei tuang simei kaguay ta tei Ravguangc ruina liakbinlouna akhang ringh ngammei tuang panty tiilou lana, Ravguangc rui ata kanlou ding e ni. Ravguangc tuang zianloumei tuang huat hei aniu meic gayna chakna bam khang nai e tuang e. Nang tuang panty kani mpeyna talou bammei nai khou ni nuh e. Sei zaucna bammei guay nang rana karan karana sei chak kei lana, nang tuang panty, not only 2024 ta kamei nang tingkum, nang tuang tingkum cham sei karan karana count sw lana, ai tingkum hei zu lungc guangmei khou, atuang panty hei si hakna lungc ding e. Israelmei khang suang sei ai sina lungc e. Ravguangc ta ai thayna lungc mak ge. Ravguangc khou ai duna tat de. Kumna tat bammei ganv khou nang khang ryanramei katuakmei, guang tangmei, azu guangmei tei nang ta Ravguangc rui kawlou tuang the, riaplou tuang the twmei nang rana realize sw kan the, nang san gaymei di e. Mi tei nang realize sw mak se Ravguangc ni nang ta nzianlouna sei Israelmei nunc guay ta kanlou kamei kum, talou kamei kum, kata zauczihmei nunc guay ta swluailou kamei kum, Ravguangc ni nang khang talou bam tina ding e twmei tei nang kabah thay mak ge the. Aniu sansimei sw puni e ti tuang the. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, Ravguangc rui Israelmei nunc guay ta mpeyna nzian kadatlou e. Nzian kadatlou kamei kumcna aniu tei ni nzian kadatlou e ti tuang e. Aniu tuang nang tuang suanmei mpeyna nai ti sini, kamei rui kuaklou dat lana sei hei tingkum kathanc zay kalouna, tingkum kathanc tiilou datmei, aniu amuh makna Ravguangc ta thuanc kuna bam khang nai e ti tuang e. Aniu Ravguangc tuang suaihiam hei amuh kan e the thu, Ravguangc ni aniu ta amuhna lungc puni. Israelmei nunc guay khou Ravguangc tuang lungpuam guang kamei kum aniu khou ni guang puni e ti tuang e. Kumzaeng khou asei Ravguangc ruina tandai talou kamei guay tei Asaph ruina guangna kaniw khang raclou kan e Israelmei khang thu. Tiki Ravguangc khou ruina asei aniu nang khang akhang talou kamei guay tei Asaph ruina thu aniu dang khou guangna raclou dat pala khe. Tiki Asaph rui thu nang tuang meic kin, nang tuang succeeding generation, nang aniu thei khou guang datmei nunc guay, nangniw Israelmei nunc guay, Ravguangc tuang charimei tuang tandai taloumei hei, nangniw hei di meic lian bam sini nangniw ta paap kuaklou dat, nangniw ta nzianlouna, Ravguangc ni kumna talou e de twmei thay khang, Israelmei nunc guay ta kaw guang kaduai ruina mi tuang Psalm 78 hei Asaph ruina raclou kamei tuang pari the. Aniu khang thu sei meic ganv khat na si Ravguangc ruina nzianlou kamei tuang lam khou nang tuang panty, atuang panty khou guangna raclou pala khe. Tei aniu karan karana kabah thay lana, Ravguangc ruina asei akhang charimei tuang ramzian nzianlou chang ding e ni twmei tei asei aniu karan karana kakhat lana, Ravguangc tuang suaihiam hei aniu kasing chak thay khou tuang e. Aniu lu rui swan e, suaihiam singphu o khat khat swna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang charin puni e twna sa e. Nang Ravguangc tuang suaihiam sing hei chakna phuna lungc bi ganv khou, kaipouc ruina Ravguangc ruina nang khang taloumei tuang suaihiam sing tei nang chak bu khou nang ha la lana nang khang charin puni e twna sa e. Kumzaeng hei aniu zaucna bammei maansei meic guayna khou ai ruina katiulou nimei, salou nimei thu aniu meic guayna hei Ravguangc tuang suaihiam sing chak thaymei sw khou, guang datmei tuang ganv guay panty khou thu aniu tingkum guay khou, asei aniu suaihiam laatowna bammei khang suang, nang suaihiam sing chak thayna lungc bi ganv khou, mbumei tuang suaihiam nang gayna laatow puni e. Tiki Ravguangc tuang nzianloumei tuang huat hei thay mak ge the. Israelmei ta asei hei Ravguangc riaplou kamei kum, riaplou bam tei ni kaniw Ravguangc tuang lungpuam lwn thay mak, suaihiam tiilou bam tei ni Ravguangc tuang nzianloumei lwn tei thay mak, mi kum bammei the. Aniu hei ne, sansimei sw puni e. Kumzaeng aniu maansei ganv khat ta huat chaklou thaymei, Ravguangc tuang huat chaklou thaymei, sei tingkum hei zu nang ta zay guanglou bammei, nang tuang panty hei kummei tuang condition khou tii lungc towlou bammei hei, Ravguangc, Ai ni Israelmei kumcna atuang hei biu makmei tuang panty khou thu lungc ning e, kummei tiki nang ruina ati hei hei di kamzianlou bammei khang ta Ravguangc nang ta thuanc ku e twna aniu suaihiam sing chak thaymei swna suaihiam gayna laatow damei tuang tingkum maansei nunc sw khou twmei asei reyliangmei tuang 2025 tuang Sunday khou meic guayna ta kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.